Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн Джингирик элде Сылпагъарланы Магометни джашы Мурадинде къонакъдама. Мурадин, салам алейкум, кюн ашхы болсун. Сау бол, джашаулукъ кёрюгюз. Мени атым Байдыматды. Мен эртдеден да сеннге келип, ушакъ этерге излей эдим. Мурадин, хапарлыма, бек узун джашауну, къыйын джашауну джашагъанса, кёпню кёрген, кёпню сынагъан, таулу, таб юйдеги ёсдюрген, эменги, юйюнг бачха да джарашып, хар зат да. Аны айтханым, миллетибизге тарихине кирирча, сабийлигинги эсгерип, къайдан немсаламы келдиле, къызылламы келдиле, къазауат башланнгынчы да къалай джашай эдигиз, не эте эдигиз, къаллай юйдегиде ёсгенсе, хапарынгы бир айт. Атанг, ананг не ишлей эдиле? Сабийлик замандан башла да айт да бар. Тёбен Дёбердеде, Сынтыда джашагъанбыз. Къарачай Тюркге кёчген заманда, 74-де, 200 юйдеги эки Тебердиден кетгенди ол заманда. Арбазла, юйле бош къалып, учуз багъасы бла мында къалгъанла сатып алгъан заманда, чуланчы болгъанды къарт атам. 30 бугъагъа турургъа, Сынтыны старшинасыны, Джаубаланы Зекерияны мекямларын 30 бугъагъа турургъа сатып алгъан. А атамы туугъаны 1900-нчю джыл, анам да алайды, ол джылгъыды. Уллуму эди юйдегигиз, ненча сабий бар эдигиз? Эки тюрлю юйдеги асырагъанды анам. Атамы биринчи тиширыуу ауушуп, тёрт сабийи къалып. Ах, ах, ах. Анамы урлап келген. 20 джыл болгъан къыз болуп Учкуландан. Кимледенди ананг? Джанибеклада. Суманы къызы. Сума Джанибекланы Ханукъа апендини къарнашыды. Ханукъа апенди 28 джылны ол заманлада имамчылыкъ этип тургъанды. Учкулан ёзеннге медресе къурап, муслиманча окъутуп. Анамы кесини да бар эди тёрт-беш сабийи. А мени кесими туугъаныма 1040-ынчы джыл март айдады. 1940-ынчы джыл март айда. Джай кёзюу эди. Ма былай бир себелеп джангурчукъ джаугъан кюн коридоргъа сабийле алай джыйылып тура эдик да, воротабыз ма былай ачылды да, ёмюрде биз кёрмеген бир мазаллы къадырла, юслеринде джюклери бла патрон ящикле, ма былай арбазыбызгъа кирип, буруугъа тартдыла. Кеминде болур эдиле бир 10 къадыр. Чалманнга тартдыла да, ол ач хайуанла ол къургъакъ чалманны ашап, ма былай къарап турдула, ашап бошап къойдула. Тоба, тоба. А ол къадырланы тартып келгенле румынлелле дейдиле. Юйге кирдиле да, бишип тургъан уллу табада нартюх гырджын, нартюхле джетген заман, бишген нартюхле, айран уюп тура эди печ башында. Барысын да арагъа алдыла да, тебрелле ашап. А биз ала къайгъылы тюлбюз. Ол къадырлагъа мелакъа къарап сейирге. Сабийле. Анам, къошда эдик, ма алайда, ма бусагъатда Джангы Теберди дейле да, Новый Теберди. Алайы сабан ызлай эдиле. Атам объездчик эди. Анам эшитип хапарын, аскерни озгъанын, джаяулай атылып келип, ма былай воротадан кирди да. Сора ол тайгъа солдатла юйден чыгъып, автоматладан бери финкаланы алып, ол битип тургъан нартюх бачханы оруп тебрелле. Ана в этот момент чырыкъ къалды да. Чырыкъдан алды тиймегиз деп тохталла. Былай къаралла анама. Сора ангылалла да тийме деп айтханын. Къарт анам юйю бир арбазда эди. Ары кир деп кёргюзтдюле да, анам ары кирип кетди да, андан бир офицер чыкъды. Джаланбаш, китель бла, биринчи кере кёребиз военный адамны. Анама айтды, тиймесинле деди да. Сора юретди ол офицер ол солдатлагъа. Ол качандан бачханы кесигиз. Качанны былагъа къоюгъуз да, адам ашха, къадырлагъа ашха, ол бачханы кесигиз дедиле да. Сора анам огъай деген этден болду деп, къолу бла былай кёргюзтюп къойду. Сора бардыкъ ол офицер тургъан коридоргъа да. Юйге кирип кетип, шоколад коробка алып чыкъды. Менден гитче болмады, ичлеринде биринчи меннге тутду. Ма былай башын ачып, ал деди да. Сора ёмюрде аллай затны кёрмеген, адепни билмеген, алалмадым. Мен алмагъан эдим, бир-эки да тежеди да, былай круг бла сабийлеге чачды, ким экичик алды, ким юччюк алды. Экинчи кругха меннге келген эди да, мен да кёзюм къарады да, мен да экичик алдым. Сора къалгъанын да тутду да, уялдыла экинчи кере алыргъа да. Кирип кетди ичине. А биринчи немсаланы кёргенибиз ма ол эди. Андан сора уа кюн сайын бомбёжка болуп, воздушный тревога, сабийлени къачырып, немеге къуя эдиле, картош урургъа. А бир кюн а штаб, немецкий штаб школда эди. Советский самолёт джашыртын келип, ёзенни ичи бла, аны бомбить этерге излей эди кюн сайын. А ерлейине чыгъып да, итальянский Рама дейле бир самолёт келип, аны преследовать эте эди, ол аны хорлагъан эте эди. Къачып, башын алып кетип къалыучу. А бир кюн а бомбаны бир осколкасы болур эди былай бир 3-4 кило. Тюз оджагъыбызны къатындан потолокга тюшюп тура эди. Аста. Немсаладан ма ол зат кёзюмден кёрюнеди. Сабий эм мен, ол 4 джыл толмагъан эди. Атанг къазауатда не? Огъай, атам къазауатда тюл эди алкъын. Бир, Немсала келген сагъатда юйдеми эди атанг? Юйде эди. Юйде эди. Алайын алджадым, Домбайда военный склад бар эди. Как негодный строевой атамы да, бир юч-тёрт къартны да военный форма да берип, военкомат алайгъа охранагъа салгъан эдиле. Къызылланы охранасы. Къызылланы складлары. Ашарыкъ, кийим, сауут-саба. Сора немсала келе туралла, къачыгъыз деп, начальниклери приказ берген эди. Была къачып, ары Горочкирге чыгъып, андан ары Дуут ёзеннге тюшюп, 3 айдан сорамы эди, айдан сорамы эди, сакъаллары да ма былай джетип, алай келдиле. Энди ёлген болурла деп, юйде да къайгъылы болуп тургъанла. А кёчюрген заманларында аны эсгереме. Къалайды бир, эсли кёреме сен, къалай эди, бир айт хапарынгы. Эртденнгиде. Къайда, Новый Тебердиде или былайда? Новый Тебердидебиз. Эртден бла джукълап турасыз. Эртденнгиде былай танг джангы джарыгъан. Эшик къагъылды да. Сора: «Да, да», — деп. А атам а уже колхозну восстановить этгенле да. Малын башын, сабан сюрюп, уже неме этип турады, колхоз джарашып турады. А овещик атам алайда, Новый Теберди болгъан джерде. Алай бир юй да джокъ эди, сабан ызлай эди. «Да, да», — деп, атам орусча уста эди. Сора кирдиле бир командир, эки часовой. Бири эшикни юсюне сюелди. Бири арбазда, а командир сразу сундукну башын былай ачды да, обыск этерге. Чынг башында къама бар эди. Къаманы джанына такъды. Сора ол керек болмагъан затланы столгъа къотарып бара эди, къарап, башха джукъ излеп. Сауут-саба. Бурун къараса, Ючкёкден, къарт атамдан къалгъан пороховница, бронзадан. Объёму былай 1 литр зат болур эди. Сора ол немеси, меркасы бронзовый. И окъ этген бронзовый кеби. Ала ма тыкъыр-тыкъыр деп столгъа атдыла. А к обеду алайда бир хоншубузну уллу бачхасы бар эди. Ол бачхагъа джыйдыла миллет болгъанла. Хапчюклерин хар ким кучка этип, хапчюклерини юсюне къысылып туралла. Эркинлик бердиле, азыгъыбыз джокъду, бизге кёп азыкъгъа эркинлик беригиз дегенде бердиле да, атам кесибизге эки эчки кесди. Сора бир башсыз къатыннга да бир эчки кесип берди. Сен да муну бишир, деди. А эртден бла уа джюклеп, былай орамдан ишге барып, суу узана, ма бусагъатда асфальт баргъанча тюбю бла джол бар эди. Алайгъа тюшгенекде, элни малын барысын суу узуна тыйып, солдатла охранять этип. А ийнеклени атларын айтып къычыргъан эдик, ийнекле ызыбыздан ёкюрген эдиле. Аллах, Аллах, Аллах. Аллах. Эм ол зат эсимде. А былайда вагонлагъа, затха джюклегенлери къатыш-къутуш, ала иги эсгераллыкъ тюлме. А немени уа, Сталинградда поездни тохтап, ингир ала. Алайда къазан-мазан къайнатыргъа, миллетни да банягъа да сюрдюле. Почему-то ол привокзальный помещенияла, ол баня, вокзал зат сау элле. А темир джол мийикде эди, кёрюнюп тура эди Сталинград. Бир сау юй джокъ эди. Тоба, тоба, тоба. Бир сау юй джокъ эди, ма ол горизонтда. О, бу затха къара деп, къатынла сейир болдула да. Сора офицер формасы бла бир къарачайлы, бир къолу да забинтованный, бойнуна тагъылып. Бу Сталинградды, деди. Ма ол зат эсимде къалып кетди. Ол сабий эсде. Сейир. А ол кече джолгъа чыкъдыкъ да, джукълап барабыз. Джукълап тургъанлай, къуш-мушла, артланы сёлешгенлерин къуш-мушла эшитеме, ол телячий вагонлада двухъярусный этгенле да, верхний, нижний этаж. Биз верхний этажда. А къулагъыма чалышып къалды. Тревожный болгъан эди чотну. Алайда алай шыбырдап сёлешгенлерине тынгылап турдум къатынланы. У, биз жарлыны суугъа къуюп иерик болла деп. Ах, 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 жылайла, сарнайла. Артда уллуладан билдим, артда. Уллуладан билдим. 12 сагъатны, 12 эшелонну ма ол Волганы юсюнде сюеп тургъан эдиле. Ах, ах, ах. Не этерге билмей. Не этерге билмей, Москвадан сигнал сакълап. Суугъамы къуябыз, что делать деп. 12 сагъатны, кечени узуну ма алайда Волганы юсюнде къалкъып тургъанды. Бютеу составны уруп ары, ол талай линия болур эди. Аллах, Аллах, Аллах. А артда эшитдим, былай сёлешген адамладан, затдан, эсли болгъан эмди. «История нам не простит, пусть ездит по назначению», деп, Сталин ма алай айтхан эди да, они тронулись деп, ма алай айтхан эди. Ма алай эшитгеним. Ары келгенликде уа, уже къыш, колхозладан ат арбала келип сакълап тура эдиле. Къачхы сууукъла, ноябрда. Къар бар эди. Анда къар болур эди, хо. Къазахстаннгамы, Къыргъызстаннгамы тюшдюгюз? Къыргъызстанда. Къалайына тюшгенсиз? Фрунзенский областьда. Ия, къайсы? Беловодский район. А элни аты къалай эди? Беловодский район, Беловодск. Сам Беловодскийге тюшген. Уллу станция эди. Беловодская, да? Акъ-Суу дейдиле къыргъызла. Таныйма, хо. Беловодск. Бир бютеу да орус элли эдиле, Къарабалта бла Фрунзени арасы. Орус станциялы эдиле, ол асфальтны бою. Сора Садовыйге джууукъ адамла бла бирге тюшейик дедиле, Садовыйге бардыкъ да. Бир орус къатын эки къызы бла, эки комнатасы бар эди. Бир комнатасын бизге берди. Бизге берди да, джазгъа дери анда турдукъ. Джаз алайдан башха квартирге кёчген эдик. Къалай тюбедиле анда адамла сизге? Не? Къалай тюбедиле андагъы адамла? Да анда ол орус миллети, ала да бизнича къыйынлыкъ кёрген миллет эдиле да. Раскулаченныйле болур эдиле. Екатеринаны заманында высланные. Казаки, украинцы. Ала ол затланы кёрген миллет. Ала добродушно къарап, болушур джанындан эдиле. Аланы ишлеген адамла, бачхалары сюрюлген, подваллары бар, ол бачхада битдирген затлары бар. Делить эте эдиле бизни бла. Делить эте эдиле. А соседний юйде бир орус къатын кирип, ма былай юй тюбюнде сюелип, испытывающе къарап, къарап туруп, талай заманны сёлешмегенлей чыгъып кете эди. Сора ол юйню иеси айтды, Маруся, бу аман адамды, чырт мунга джугъугъузну кёргюзтмегиз, бу слежка, доносчикди, слежка. Доносчик. Ма алай айтханын эсгереме. Артда кёчюп кетгинчи да, базаргъа келсе, юсюбюз бла джюрюй эди да. Маруся да, къызлары да бизге как родственники, къайтмай озмай эди. Мурадин, ну, ма келдигиз Беловодскийге, энчи юй болдугъуз. Атанг не ишлей эди? Атанг не ишлеп башлады? Сразу. Ма хапар айт, юйюгюзню. Сразу неме этмедик. Алайгъа да, ол джангыз комнатагъа сыйынныкъ тюл эдик барыбыз да. Уллу семья биз. Джети-сегиз сабий. Эки уллу къарнашымы да алып, атам сразу къойчу болду. Ананг а джюн ишлейми эди, базаргъа джюрюп? Анам а не, бизден бошамай эди. Да алайды. Бизден бошамай эди. Сора башха джукъ тапмайын, сауутларын, затларын, кюйюзлерин сатып ашап тебреди миллет. Алтынын, кюмюшюн, кямарын, сауутун, къайдам, кийимин да. Единственное, Ой. Ачлыкъ сынагъанла болгъанла, не? Не? Ачлыкъ сынагъанла болгъанла. О да къырылып да къалдыла. Къырылып къалгъанла кёп элле. Къарт адамлагъа хауа джарашмай ёле элле. Ауруула болуп. Анам къыз хапчюгюнден къалгъан бир джез тазны, уллу джез таз, былай кийим джуугъан. Муну кёзюм къуймайды деп, сохранить этип, ма бери алып келген эди. Джез тазны. Машалла. Сора къыз хапчюгюнден къалгъан, атам подарить этген деп, кюбюрю бар эди. Былай ачхан заманында къонгурау таууш эте эди. Тамам инджилгенликде аны неге ауушдургъан, нартюх бла, къаллай бир эсе, нартюх да алгъан элле, эки джыйырма шекер чюгюндюр да алгъан элле. Къалай эки джыйырма? Баш или же машок? Машокму или чюгюндюр башламы? Чюгюндюрле, кесик къуру чюгюндюрле. Чюгюндюрле, поштучно, 40 штук. Ой, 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 40. Нартюх да алгъан элле, ненча пут алгъан эселе да. Кёзю къарап ол кюбюрге, алайда местный населениеден бир дунгалла дейдиле, бир къатын алгъан этген эди. Сейирди вообще. Да, Мурадин, энди школгъа да анда баргъанса, не? Беловодскийде. Школда анда где-то 49-й годда затда барып башлагъан болур эм. Уллу да, гитче да бирге окъуй эдик ол заманда, къатышхан дунияда. Мында школгъа бара билмей тургъанла да болур элле. Даже джетген къызла да бизни бла окъуй элле. Сора юч тилибиз къарачай къатын эди. А ким эди аты, тукъуму, билмеймисе? Да, бек ариу билеме. Айтчы, ким эди? Къайдан эди, къайсы элден? Сынтычы къатын эди. Акъбайланы Ибрахимни къызы эди. Аты къалай эди? Акъыллы. Акъыллы. Былай, сабий заманда анда къалай оюнла ойнай эдигиз? Бусагъатда сабийле оюнлары, къолларына телефонланы алдыла, интернет оюнлары. А бизни заманыбызда немеден, тылдандан батмакъ береди да бир саз топуракъ. Андан гинджиле этейик, алагъа чепкенчикле тигейик, алай ойнайыкъ къызчыкъла биз. Джашла уа къалай оюнла ойнай эдигиз сиз ол заманда? Джаш сабийле биз, джаз джер къара болса, аякъ кийим кийген адет джокъ эди, табарыкъ да тюл эди. Анам къолу бла къарачай чарыкъла тиге эди да. Ала да кёпге бара эди. Джалан аякъ айланайыкъ, ойнайыкъ, ашыкъ ойнайыкъ. Ашыкъ. Чёмюлтаякъ ойнайыкъ. Чёмюлтаякъ. Сора 50-й годлада малчыкъла къурап тебрелле да миллет. Уже кесибизни малчыкъланы кютерге джарашхан эдик сабийле. Машалла. Сабийликден ишлеп башлагъанса сора. О. А тойлагъа къалай бара элле? Тойлагъа сабийле барамы эдигиз сиз, уллула той этселе? Ол сагъатда иймейми элле? Мени анам иймей эди, къача эдим бир-бирде. А сюрюуле отгонда элле, отгонда. Тауда. Къыш тауда къышлай элле. На подножном корму. А джазда ары энишге кетип, Къазахстанны чегинде Саргъау деп бир джерде, анда къой къозлатып, стрижка этип, къайтып келе элле да. Сора былайда джер дыккы болур эди, сабан ызла. Дагъыда таугъа кетип къала элле. Сабан джыйылгъынчы. Джангыз бир джыл баргъан эм биргелерине, бир джайны биргелерине баргъан эм. Да. А тойла къалай эди, тойла, бир хапар айт. Тойла къалай эте элле? Да тойла уа къалай этерге элле? Тойла, тойла, той, той, оюн. А, тойламы? Анда неме эди. Единственное развлечение тойла. Къыш бош заманда. Къыш бош заманда. Кимни юйю эркинирек болса, анда джыйылып, джаш, къыз той эте элле. Немеге, къарачай адетлени, затны эниклеп, оюнланы кёргюзтюп, кёрмеген да кёре эди. А биз да сабийле интерес болуп, бирер мюйюшге, бирер столну тюбюне кирип къарап туруучу эдик. Мен да алай этейим. Бу Назифат бар, Чотчаланы Назифат деп, къобузчу. Бизни Красноречкелде джашай эди, ол да, мен да. Той иш болса, ол согъа эди да. Чабып бара эдим, къачып, анам урушса да, барып бугъунуп анамдан, барып анга къысылып къарап тура эдим бармакъларына сокъгъанына. Назифат деп, бусагъатда да сау-эсенди. Эрин да таный болса, Абук, Чотчаланы Абук. Абук, Чотчаланы. Ауушду кёп болмай ол да. Къобузчу эди бизни элде. Эле къобузчу, бек аман иги къобузчу къызла бар элле. Эсингдемиди тукъумну атын? Кимле болур элле ала? Алайда Чотчаланы талай къызлары бар эди. Ала согъа элле. Машалла. Байчораладан бар элле къобузчула. Мурадин, ну, кёзюнг ма, джашауунг ётдю да Къазахстанда, Къыргъызстанда. Эсингде бек былай кёлюнгю джарытхан не къалды Къыргъызстанда? И бек ачыгъан не къалды? Эсинге бир тюшюр. Бек къууаннган Къыргъызстанда не затха къууаннган эдинг? Кетебиз деген кюннге къууаннган болур эдинг ызыбызгъа. Атам бир къашда мал баугъа джарашхынчы, анда бау-мау джокъ эди. Голый степде къышлай элле. Юртада. Таудан джангы тюшгенлей, юслерине къар джаууп къалгъан эди да. Къарачай тону бар эди. Узун тон. Тамам джибиген эди. Сора кече бузлатхан эди да. Подмена зат бармагъан эди. Андан ауруулу болду да атам. Талай джылны юйде турду, ауруулу болуп. А бир одноконкачыкъ ишлеп берди да меннге. Ат да къурап, бир одноконкачыкъ. Атанг? Атангмы къурады, атанг? Хау. Энди, джашым, мен юйге джарашдым, мени асырарыкъ сенсе деп. Меннге бир 12, 13 джыл болгъан болур эди. Аста, ол кюнден бери ма бу ишлеуюм ишледи. Аста, 12 джылдан бери санларынгы тюйюп джашайса. Чалкъы да чалайым, чага да этейим. Отун джарайым. Кесим арба джюклерге да юренип, джыджым тартаргъа да юренип, алып келип гебенге салайым. А уллу къарнашларым ала колхоздан бошамай элле, 4-ден саны толмаса, судить эте элле. Трудоденьлери. 260, 4-ден санынг болургъа керек эди. Ой, ой, ой. Ол не затды, трудодень деген, бир айт. Трудодень. Трудодень. С утра до ночи. Расценка джокъ эди. Трудодень. Бир кюнню ишледи, бир трудоденьми болады? Вот, чёрточка салды учётчик. Ишге чыкъдынг, чёрточка салды. А бир трудоденьни нормасы барды. Джерми къазаса, не этесе, нормасы бар. А къолунгдан келип эки норманы толтурсанг, эки чёрточка салды. Ма алай. А трудоденьге зарплата алгъан адет джокъ эди. Всё для фронта. Къаллай бир не, Аллах, Аллах, къаллай бир. Всё для фронта. Единственное, башха сюрюрге юреннген элле да, нартюх салып, чечен да, къарачай да. 10-ар тюкню битдирип, аны бла сау къалгъаны къалды ансы. Колхоздан будай ачха алгъан джокъ эди. Всё для фронта. Къайсы джыл къайтдыгъыз Къыргъыздан бери Кавказгъа? Да, атам ма ол указ чыкъгъандан сора, о возвращение в 56-м, январдамы чыкъгъан эди, декабрдамы чыкъгъан эди, 16 февральда ауушуп къалды. Андамы ауушханды атанг? Аллах рахмат этсин. 56-м году, 16 февраля ауушду да. Аллах, Аллах, Беловодскийде къалгъан. Мени атам да анда къалгъан, Красноречкада. Сора прилегающий районла эшитселе, келмей къалмай эди. А районну ичине къой да къой. Алай активно джюрюй эдиле ёлгеннге. Артыкъсыз да бир элчиле, тенглери, апендилени арбачыкъ бла элтдим, бир батмакъ кюн эди. Къабырлагъа элтдим, андан да келтирдим. Джайында бир чеченлиге сын таш ишлетип, анам элтип сын ташда салгъан эди. Аллах рахмат этсин. Сора биз анда къалып кетдик да, кёчерча къарыуубуз джокъ эди. Бир кесек эс джыяйыкъ деп. Аллай мадар чыкъды ол заманда. Элге эркинлик бердиле. Къаллай бир битдираллыкъ эсенг да, сокъан, сасмакъ битдир да, неограниченном количестве заготовители принимают эдиле, расчёт на руку. Эм кючлю ма алай этип, эс джыйдыкъ, кёп ачхалы да болдукъ. В 60-м году за свой счёт пассажир поезд бла кёчюп келдик. 60-йден, э? Келдик, келгенликге, юйлерибиз чачылмагъан элле, джангы юйле болгъан элле, ичинде соседлерибиз джашап тургъан элле, къумукъла. Ызына сатып алдыкъ. Тоба, тоба. Энчи Коммунхозда учётда элле. Балансда. Аллай указание зат джокъ эди. Алгъын реабилитация, аллай реабилитация джокъ эди. Ызына сатып алдыкъ юйлени. Аллах, Аллах. Энди ма кёпню кёргенсе, кёпню сынагъанса, Мурадин къарнашым. Не ишлединг уллу болгъанынгда, не билим алып, къаллай ишледе ишлединг, бир хапар айт. Энди къаллай достижение, не айтырынг келеди? Тукъумунгу юсюнден, кесинги юсюнгден. Мени атам алай айтыучан эди. Мен ёлмесем, сени окъутурукъма, деди. А мен къорагъаным болса, мадарынга кёре этерсе, деди. А атамы да атасы эртде ёлюп, уакъ къалып, ма бу эм гитче эгечиди. Атанг эгечимиди? Къайда, бир ариучукъ тутчу. Ма бу эм гитче эгечиди. Бер, мен джууугъуракъ бир салайым. Кимди, тукъум атын айт. Унксун Ериевна. Где-то 25-й годлада всенародный, международный университетни бошагъан Москвада, юридический факультет, первая женщина-горянка. Алай джазылыпмы турады? Юч къыз болуп бошагъанла. Залихат, бу Эриккенов Джууарият. Ючюсю бирге окъугъанла. Машаллах. Ой, дагъыда ол газетлеринг, не зат газетлелле? А, была джыл сайын да уруучанла. Быйыл ургъан газетлелле была. Окъуйса, не алып, не зат барды анда уа? Анда. Бу кимди? Сенмисе? Менме. Къайда, а бу не затха? «И пусть всегда несёт по жизни». А не затны? Да. Флаг? 60 гектар джерим барды, арендагъа алгъан. Алайда тамам Инджилгенекде юй да салдым, 2-3 джыл болады. Энди бау салалмай турама. Бардыла. Бир 70 башлы тууар да бар, 20 башлы ат да бар. Къой сюрюуюм бар эди. 600 башлы къой сюрюуюм бар. Дотация берге унамагъанларына, подряд 3 джылны чыгъыб къалдым. Учётдан чыгъыб къалдым. Как предприниматель, энди как простой крестьянин турама. Ангыладым. Энди юйлендинг? Налог тёлемез ючюн. Юйлендинг не? Юйлендинг, ненча сабий ёсдюрдюгюз? Кимледенди келин? Бостанладан. Бостанладан, къайсы элден? Бирликден, Бостанла. Кимни къызыды? Аскербийни къызыды. Атасы, анасы ауушханлы кёб болмайды. Аллах рахмат этсин. Малчылы эдиле. Мен зоотехник эдим. Малчылы эдиле. Экиси да къош джюрютюб, семьялары бла пенсиягъа чыкъгъан эди. А ненча сабий ёсдюрдюгюз бирге? Юй бийченг бла? Бизни, кесибизни юч сабийибиз бар, эки джаш бла бир къыз. Машалла. Джашларынг къалайдыла, не ишлейле? Кёлюнге джетемиле къыз, джашла? Сегиз внугубуз бар. Ту, машалла, ту, машалла. Уллу джашны тёртюсю, гитчени экиси, къызны экиси. Ту, машалла, барса, машалла, машалла. Институтну бошагъанла, а къыз а кандидат биологических наук. Къайдады ол а? Ставропольда защищать этди да, былайда кесибизден университетде ишлеб турду. Энди юйдегиси джетдиле да. А Джёгетей аягъында джашайла. Аты къалайды? Индира. Салпагарова Индира Мурадиновна. Машаллах. Машаллах. Джёгетей аягъында джашайла. Сабийлерин окъутур ючюн ары школгъа кёчюб къалды. 2 джыл болду. Школдамы ишлейди? Институтдан. Институтдан школгъамы кёчдю ишлерге? Ары кёчюб къалды. Джашла уа не ишлейле? Да джашла мени айланнган кибик этелле. Юйде, юйге, ишге, малгъа, ишге къараб. Машалла, машалла. Башха. Ту, машалла. Айтдым, окъуугъузну джукъгъа джаратыгъыз, тырмашыгъыз, болаллы эсегиз, болугъуз, дедим да. Сабийликден мал бла кюрешиб тургъанла къолумда. Сора къалыб кетди. Мурадин, ма юйюр тутаса да, юйюрде эр кишини магъанасын, юйюрде ма юй бийче бла сабийле ёсдюресиз. Эр кишини магъанасы сабийлеге къалай, урушамыды, къычырамыды, урамыды, къалай юретеди? Не болумда юретирге керекди ата балаларын? Урушуб, тюйюбмю, огъесе къалай? Не хозяйка, не мен урушханлы урушабыз, урмагъанбыз. Урмагъанбыз. А урушур ючюн уа, аны этдинг, аны, муну этмединг деб, аны уа. Энчи юлгю кёргюзюб, не, алай ишле, алай юретесиз игиликге, иги ишлеге. Аны, Сорургъа керекди, неми дединг? Ишни тындырмасала, аны требовать этелле, къалай боллукъду ол? Тамбла къыш келсе, мал ашыбыз болмаса, къалай джашарыкъбыз? Малыбыз ач болса, керексизге сатыллыкъды ол деб, акъыл салыргъа кюрешеме, башларына джукъ кирген эсе. Кирген болур, таб юйдеги ёсдюргенсе, машалла. Сорурум дагъыда, ма бу сабийле орамгъа кёзлери къараймы элле ойнаргъа, джашланы къоямы эдинг ойнаргъа? Огъай. Заман табмай элле. Заман табмай ишледен. Заман табмай элле. Школда да окъуй элле, юйде да джумушлагъа къарай элле. Машаллах. Машаллах. Ма бизни къарачай адетлерибизде, Ма бусагъатда кёлюнге джетмеген не барды? Джаш къауумну, адет да демейин, турмушубуз. Кёресе да, андан хапар эшитесе, мындан хапар эшитесе, кесинг да былай орамда кёре болса джаш къауумну. Нени джаратмайса, нени джаратаса ма бу арт джыллада? Энди миллет хатерсиз болуп къалгъан. Ма аны айтыргъа. Хатерсиз, невоспитанный. Даже близкий родственниклеринг, племянниклеринг зат. Бюгюн мени ма былай ишим барды. Кесим джетишаллыкъ тюлме, бюгюн меннге болушугъуз деп. Мен аланы неме эталмайма. Джыялмайса бери болушлукъгъа. О заманым джокъ деп къояды. Уялгъан зат, бу адетди, бу намысды. Келмесе да, алай айтыргъа болмай заман. Кёлю къаллыкъды, аллай джокъ. Заманым джокъ деп къоялла. Бир да хатерсиз болгъан миллет. Миллет, тюз айтаса, мен да сынайма аллайланы. Сынагъанма. Сынап да барама. Алында уа алай тюл эдик. Ма эм кёчюп келген заманда бир-бирибизге маммат болуп, пичен чалып, къайдам, агъач кесип, юй ишлеп, пичен ташыгъан заманда да транспорт джокъ эди да, ёгюзле бла, атла бла, эшекле бла ташый эдик. Ма алай миллет дружный эди. Тюз айтаса. А чырт да хатерсиз болуп къалгъанла. Хатерсиз. Энди хатерле бар болурла, но сан бири, былай алып къарасанг, бютеу миллет да бир тюрлю болуп барады. Орусу, орманы да, къарачайы да, былай къалай эсе да хатерсизле болуп барабыз. Бу атомный ёмюрде. Билмейме, алай ангылап турама мен. А ма энди Черкесиядан ары баралмайма, кёзлерим сакъат болгъанла. Меннге джол берип, болушуп, автобусда, затда, къайсы миллетсе деп да сормайма. Мени къарачай болгъанымы танып, кеслерин билдиргенле да болалла, къарачайча сёлешип. Орусу да, башха нациясы да, аллайла барла. Намыслыла ёрге къобуп сый бергенле дейсе, не? Мени къарт хатерими кёрюп, энди онгсуз болгъанымы билип, ма алай болушханла барла. Къайда бараса? Алайгъа элтейим, автобусха элтейим, остановкагъа элтейим деп, ма алай. Ну, бусагъатда да энди барысы да тюл, ну, бардыла иги джашларыбыз, иги къызларыбыз, не бла болушайыкъ деп. Сёзден айтама. Ну, кёбюсю бу орамдагъылагъа сорама да, сени къайда джашайса дегениме. Бири озуп кетди, тохтагъан да этмеди. Бири айтды, ма былайда джашайды, алайгъа бар деп. Бири уа даже салам берип, къайдам, билмейме деп, джууап да бермеди. Болу. Тюз айтаса. Болу, мен ма былайда джашагъанлы 60 джыл. Зоотехник болуп ишлеп тургъанма. Неме, власть чачылгъынчы. Сора власть чачылып тебреген эди да, ол айтылгъан коммунистлеринг, ол активистлеринг кеслери урлап тебрелле. Урлама дегенле, кеслери урладыла. Кеслери урлап тебрелле. Прямо ачыкъдан, башында бир-бирлерине указание бере болур элле. Совещаниедан чыкъгъан эди, директор меннге къадалып: «Давай. Юлеш. Давай, этейик, действовать этейик», — деп. Сора мен тынгыладым. Тынгыладым, айтарлыкъ тюлме мен ол затны. Джангыдан ма алайда чакъырып, колхозну мюлкюн энчилерге излетдиле тамадала сеннге, не? Сен ишлеген сагъатда. Ала меннге юретирик элле, что делать, как делать. Сен унамадынг, не? Сора мен анча джылны ишлегенме, мен билеме да, ходы-выходы. А это преступление. Мен Ленинградский институтну бошап келип. Ха, Ленинград институтну бошагъанса? Къайсы отделенияны, не затны бошагъанса? Муну бошап келип, самый воспитанный шахарда, сора былайда воровством заниматься, ол бетни къайры саллыгъым. Айтама да, мени тётям аллай авторитетный, ата-бабам аллай авторитетный адамла болгъанла мени. Унамадынг сора? Унамадым. Ишден къыстамадыламы да? Къыстарыкъ тюл элле. Уговорить этип, нетди. Къайда картланы кимлелле бу ариу кишиле? Бу сен болурмуса бу мыйыкъларынга? Кесими суратларымы. Ай, бир къарайыкъ къайда. Аха. Охо. Къалай ариу джаш болгъанса. Мыйыкъларынг бла. Къайда, былайда уа? Тогда мне было 26-7 лет. 26-7 лет, да? Бу сенмисе бу да? О. Хар бирибизге ма быллай альбом подарить этген элле. За наши же деньги. Вот. За наши же деньги. Неме, ма мында профессорский состав. Они что? Это где ты учился, что ли? Окъугъан джерингде? Ну, сен бармыса былайда? Профессорский состав. А, сами профессоры. Это все ленинградские, да, профессора? Профессора, преподаватели. Надо ж. Это уже не, однокурсник деб баралла. По два на каждом листе. И достопримечательности города. А что в памяти? Не зат къалгъанды Ленинграддан, къаллай зат къалгъанды эсингде? Не къалгъанды? А, я там 3 года танцевал бальные танцы во дворце Екатерины. Да вы что? Студент такой был активный, да? Танцевал. Вечерний курсла бар элле. Танцев? На любой, на любой. Тематики любой, любого направления. Фотодело было, бальные танцы, массовые игры. А что вы любите из спорта? Нени сюесе? Спортда эм бек нени сюесе? Чапхан, тюйюшген, таш атхан, джыгъылышхан. А, таш атыучан эм, мен джюрегим слабый эди да. Нагрузка берирге излемейме. Берирге излемейме. А тепсеген а призле алайым. Призле алайым. Национальный тепсеуледе тепсейим. Аллай, европейский тепсеуледе тепсейим, призле алайым. Ал неме, дин джазыула, араб джазыу, не затла ала, араб джазыула? Бу просто дуа, сууаб дуа. Къайда, былай тюз кёргюзчю, бу джанына буруп. Сууаб дуа. Бу сууаб дуады. А ол а не затды? Ама бу не затды? А, Науруз. Къарчаны пленден къайтхан джылындан списокду ма бу. Тоба, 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 тоба. Къарчаны пленден сатып алып, ол бизни биринчи атабыз, Науруз. Къарчаны Къарча этген Науруз болгъан. Полководец. Сын кипчакского правителя. Вот 20-е поколение мен ма бусагъатда. 20-е поколение Салпагаровых. А та книжка не затды ол? Не Салпагаровых. А кого? Науруз. А, Науруз. Науруз. А бу китаб не затды? 12-е поколение Салпагаровых. А ол китаб а неди? Не? Ол китаб неди? Ма ол китаб неди? А, была немелле. Фамильный китабларыбыз. А, къайда, къалай тышы, бир къарайым. Вот какая тяжёлая фамилия, книга Салпагаровых. Что написано? Салпагаровы. Род Салпагаровых. Машаллах. Сау бол. Ма бу джашауда эм сыйлы не затды сени кёзюнг бла? Эки юйде джюрюген адет или, къалай айтайым, болум эм сыйлы не затды? Эм керек, эм баш. Юйюр ёсдюрген джерде. Юйюрде эм сыйлы не зат саналады юйде? не иш саналады? Ма, бек къара. Мен ёксюз ёсген орунда ёсдюм да. Анам залим адам эди. Но анама мен жетгинчи подмогасы жокъ эди, ол ёрге юйдегисинден подмогасы жокъ эди. А сени гитчелеринг а не ишлей элле? Сени гитчелеринг а не ишлей элле? Ала кеч туугъанла зыяда. 50-й годда бири тууду, 54-де бири тууду. Бусагъатда эгечлеринг, къарнашларынг саумула, къайда жашайла? Былайгъа жыйгъанма барысын да. Бу элде? Башчылыкъ этип, былайгъа жыйып, эм бирге жашайыкъ деп, дыгалаш этип, уллу къарнашларым сау заман жыйылгъан эдик. А гитче къарнашымы, Апендини билемисе, Домбайны? Ол сени туугъан къарнашынгмыды? Эм гитчебиз олду. 54-го года рождения. Ту, машалла, акъыллы адам. Нени да билген. Бир жылгъа ишлегенди межгитни. Машаллах. Бир жылгъа. Ишин сюйген адам. Аллахны къулу. Неме, медал да берген элле, Борис президент заманда, Эбзеев. Муфти да, ол да келип, медал да берип, былай открытие этген эди. Машалла. А ары деричи, былайда къабырлада гитче межгитчикни къартла тилеген элле, мен ишлеп бергенем. Сен ишлегенсе ол гитче межгитчикни? Ма былайда Теберди суугъа кладка салгъан эм. Ол кладканы сенми салгъанса? В 83-м году. Охо. Тросла тартып, 2 жыл болады, ремонт керек болгъан эди да, тросланы убрать этип, мени фундаментими усилить этип, ёсдюрюп, бусагъатда темир кёпюр салып туралла. Ту, машалла. Ту, машалла, къолунгу бир тутайым. Эй, машалла. Къалай тынгысыз жюрексе, жан аурутхан. Мени идеям болмаса, ол боллукъ тюл эди. Тюз айтаса. Боллукъ тюл эди. Биринчи кёпюрню сен салгъанса, сора ма ол кёпюрню, не? В 83-м году ма бу жанында отлау жокъду. Ма ол чегетни ичи зыгъырды. Бу жанында, ма бу жол жанында талалалла, элни отлауу. Сора сагъыш этдим да, чем можно помочь? Ол кёпюрню салдым, барып, Нижний Тебердиде угольный шахта бар эди. Анда таныш жашла, тенглерим зат ишлей элле, шахтёрла. Бизге на день шахтёра бир семиз къой бересе, материалынгы беребиз, дейле да. Ту, машалла. Алама. А ким ишлеген эди ол кёпюрню, къалай айтайым, ол монтажы къалай этилирге керек болгъан? Мамматла. Огъай, мен Мамматлы ангыладым. А ма былай тюзю къалай урулургъа керегин, ишни жыжымы къалай, тросу къалай тагъылыргъа керегин, аны устасы ким эди, кесинг? Кесим, кесим. Ту, машалла. Проектировщик кесим. Кесинг проектировщик. Самый тар жеринде, ол жанында да къая бар, бу жанында да къая бар, самый тар жеринде. 24 метра ширина. Ширина реки Кубани. Ой, Теберды. Дорогие друзья, я скажу на русском языке. Я сегодня в гостях у прекрасного человека из аула Дженгерик, Салпагарова Мурадина Магометовича. Вы знаете, мы много разговаривали о жизни, о высылке, о жизни в Киргизии, ну, о семейных устоях. И вот в разговоре просто так он вспомнил, что... И вы знаете, я удивилась, это главное, мне кажется, гвоздь нашей программы. Его беспокойное сердце, его доброе сердце, его желание как-то улучшить быт людей, для людей. Что он сделал? И это так просто говорит. Межгитни ишлегенме, кёпюр ишлегенме. Ага, вот. Жол, жол, жол. На могилках, вот здесь, в Дженгерике, он маленькую часовню построил, чтобы там могли заниматься, ну, чтением Корана или ещё чё-то. Жоллагъа ремонт этгенме. Да, ремонт дорог делал. А самое главное, он сделал на реке Теберде Кладку. Висячий мост, висячий он называется же, да? Кладку. Висячий. Он сам организовал, дал своего там барана или кого, ему это, дали все эти, как стройматериалы, за то, что он им там, ну, что-то дал. И эти угольщики, угольники, шахтёры дали ему весь товар. Потом он сам по его проекту, и сегодня этот мост служит для джингирикчан. По нему ходит скот с одной стороны в другую, по нему ходят люди. День и ночь и скот, и люди ходят там. Да, да, да. Спасибо. А это кто? А, вот кто. Поднимите выше. Зимний дворец. Выше поднимите. Выше поднимите. Вот так. Дом правительства. Это дом правительства. Это где? В Ленинграде. В Ленинграде. А, вот как. Что-то мне так неудобно. Вот. Это вы впереди. А кто слева, кто справа? А, неме, профком бла старостабыз. Ага. Вот здорово. Вы, значит, закончили Ленинградский что? Сельскохозяйственный институт. По профессии? По профессии учёного зоотехника. Надо ж, учёный зоотехник Салпагаров Мурадин Магометович. Машаллах. Наверное, есть у вас и ордена, медали. Я думаю, что они есть. Где они? Ну-ка. Так что, как вы сказали, вы ходили на артистические курсы целых 3 года? Культмассовик. Культмассовик. А это где было? При институте была так, общественный факультет. Учились, на что кто, кто на кинорежиссёра, кто на музыканта, кто на кинодела. Как институт ваш назывался? Ленинградский сельскохозяйственный институт. И там ещё было это, да, вы учились на артиста? Общественный факультет. Общественный факультет. Вечерний общественный факультет. И вы там учились на артиста сцены? Артист-чтец или игровой? Да. Сценада, кинолада, Нет, это а как? Самообразование. Вот, къайры болса да бир дальний окраинагъа ийселе, там надо было поднять культуру местного населения. А, вы вот, чтоб познания чтоб были всесторонние. Чтоб всестороннее развитие болургъа керек. Вы ещё и артист ко всему. Надо ж. За выслугу лет, немеде, фермер сагъатында. Тренер? За долголетний вклад в сельское хозяйство деп, медаль берген эдиле. Бусагъат удостоверением да. Посмотрите на киргизском языке. Жетилиу аттестаты. Сколько же лет этому аттестату? Посмотрите. Ой, как скоротечна жизнь. Аттестат зрелости, с другой стороны. Вот. Вот удостоверение, медали. Сухойлай тут да. Операция этгенден сора да. Ну, ол ауур болур энди, муну бир башынга къаплачы муну. Бир кесекге, бир къапла башынга. Джангы келгенсе, къайда къарагъанла саулугъунга? Черкесиядан бирсикюн келгенме. Аллах саулукъ берсин. 20 кюнден. Аллах саулукъ берсин. Эки операция принимает. Башынгда не? Аллах. Ким эди врачынгы аты? Да кёпюрчю джашды, Караев. Игит, игит. Аллах саулукъ берсин. Караев Керам. Аллах саулукъ берсин. Мурадин къарнашым, энди бизге ма бу тюбешни аягъында къарачай миллетни тили, кёресе да, орусха айланып, къалай эсе да, ана тилде таза сёлешмейле сабийле, менден башлап. Ол себепли ма былай сабийлеге да бир затчыкъла айтып, алгъыш айтып, сабий, джаш тёлюге, не назму ана тилде, не джыр ана тилде бир джырласанг а, не таурух. Мен ма джыйылгъан джерде, сёз ючюн, ма былай подростоклагъа и вообще, даже семейный, исторический событияланы куплетлерин да джырлап, патриотический, Къарачайгъа ма бу хоншу миллетле чабып, малларын сюрюп, адамларын сюрюп, къазауат этип, аланы айтханлай турама. Ну, бир айтсанг, аны бизге, ма бусагъатда эшитейик, сабийле. Барчыгъыз да Аттяны къатына олтуругъуз, барыгъыз да. Аттяны къатында къучакълап олтуругъуз, барыгъыз да, алайчыкъгъа барыгъыз да. Мен кетсем, кишиле эшитирик тюлсюз, миллетни арты болгъанды. Мен просто любительский болуп, болсун, ближе обнимает дедушку, ближе, ближе все, ага. Любительский болуп, къартладан мен сабийликден интересим болуп, джыйып тургъанма деп передавать этеме. Башладыкъ. Немени сюеме мен? Къобанланы Къойбёлекни тамлыла уллу отряд болуп келип сюргюн этгенле да. Ай, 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 айтчы энди аны. Хурзук ауушдан былай артына аугъанлай, тауну южный бети джайлыкъды, Къарачайны джери. Сора ол хурзукчула талай тукъум анда джайлагъанла. Къобанлагъа уллу аскер къуралып келгенди да, мегрелле. Мегрелле. Тамлыла дейле, эллери тамлы болгъан. Тамлы да. Вооружённый нападение этип, сюргюн этгенле. А ол заманлада военное положение болгъан. Караульный вышкалары, сигнализациялары, къайдам, къошдан къошха джаяу адамны чапдырып, атларын чапдырып, быстро оповещать этип, моментально ополчение къуралып, къазауат этгенле, сындырмагъанла. Анда аллай куплети барды. Эй, Къобанланы да Къойбёлекни уа сюрдюле, этди уа тамлыла да, бир ашар ючюн, тешлик ючюн. Ай, аман а джашла, ёлелле уа, къазауат этелле, Къарачайны да бир намысы ючюн уа, бети ючюн. Алайда сегиз къарачайлы ёлгенди, эки джерли тамлы ёлгенди. Я, 5 кюннюмю, 8 кюннюмю баргъан къазауат. Аланы отрезать этгенле да отходларын. Бир джанын къая прикрывать этген, бу джанын отходну была прикрывать этгенле. Сора атып, юркютюп эркечлени, ёрге айландыргъанла бери Къарачай табада. Къойла ызындан тизилип, бери аугъанла. А была къазауат этер джанына. Эшитген-эшитгенича, барып къошулуп къалгъан. Тамам, энди алай иймезликлерин билгенлеринде, ары джанындан тиширыулары келип аланы, парламентария, джаулукъларын тутуп, переговоргъа чакъырып бизникилени, тилеген этгенле. Энди салгъан зырафлыгъыгъыз боллукъду, къоюгъуз, иймегиз деп. Бермегенле. А Спарланы Домбайчы ол переводлада неме болгъан. Ну, как говорится, рыцарьмы, не затды, аны хапарын эшитмеген Кавказда миллет болмагъанды. Он ходил пешком. Ма ол переводлада ол джазда къачда мал сюрюп джюрюген заманда прикрывать этип къырып тургъан. Кесине болгъан тропаланы усталыкъларын билип, прикрывать этип къырып тургъан. Сора ол тиширыугъа кёзю къарагъанды да, залогха келемисе деген. Барайым деген. На каких условиях деп. Къарабашынг болайым, алайынг болайым, былайым болайым, унамай тургъан. Да болмай эсе, сора хозяйканг болайым деген. Ол заманда берген согласие. Джигит тиширыу. А бир кере да Джалпакълада къач кёзюуюм болгъан, джаз кёзюуюм болгъанда, ма аллай бир абхазла, вооружённый отряд келип айланнганла. Бу кёрюп къойгъан. Алайда бери Джалпакъладан через узкий проход, джангыз бир тропа бар. Теберди башына аугъан. Узун таш дейле, алайда бир къая бар. Джангыз аны бир джаны бла бар тропа. Сора кесин былай кёргюзтюп, ол тропа таба тебрегенди бу. Кёргенле да была. Тебрегенле. Хай-хой деп, энди джангыз адамны бир къабугъун алайыкъ дегенле да. Ол да аллай скорость бла баргъан. Аланы заманить этип, ала мынга хата этерча джууукълашхан заманда, ол къаяны ышыгъына къысылырча. Ол къаяны ышыгъына къысылып, чыкъгъан-чыкъгъанын къагъып баргъан. Тоба, тоба, тоба. 18-ин ёлтюрген. Сора атаманлары ол заманда: «Домбайчы, къой, Аллах ючюн. Сен болгъанынгы айтханым, кюрешмегиз джангыз адам бла», — деп поговорка барды. Тыялмагъаным да. Да бу джол къояйым, мен келсегиз, артыгъызны этерикме. Аллай кёп случайла бар. Тоба. Джигит. А мен Ахматха ма былай сенча келип, менден немеле интервью алды да, 3 сагъатда. Чотчаланы Ахмат. Бир 3-4 джыл болады. Хапарларын барысын анга айтып бошаялмагъанма. А ол китапдан алып, мени хапарларымы корреспондентле иногда уруп туралла газетге. Кёрдюнгмю? Аны автору мен болгъанын билмейле, Ахматха джазалла да, звонить этип. «Ахмат, эркинлик беремисе, бу неменги урсакъ», — деп. Мурадин къарнашым, кел энтда бир эски джырладан бирини джырлайыкъ. Аллындан артына дери, а сен а бир куплетни джырлап къойгъанса. Сора ма бу сюймеклик джырлары. Кел айтайыкъ. Ала барысы неме, чам джырлагъа санайма мен аланы. Чам джырлагъа. Кулина мети, кулина мети, ётдю да дуния. Эки да сюйгенле бирден этмейдиле. Ой, анам, юйюнг къуругъан. Сабийле. О, барыбыз, о. Тамчы да Мен айтсам этерсиз. Тобанда басып, тамгъала сарта кюн тийип. Къачаннга дери чыдап турлукъ бу да, Кулина? Экибиз да бир-бирибизни сюйюп. Тауда башында да акъ марала, тауда башында джумаргъа тауукъ отлайды. Акъ марала кимге ушайды? Сен къара да чаччыгъынгы ёрге да тарачы, кёлюмда джюрек да джауум ашайды. Сени да аямалтын ёлюб да барама, Кулина. Салчы джюрегиме къолунгу, былай берсенг да, нек термилеме. Джашауум а сени къолунгда да болурму? Мени да Кулинам да болурму, ой, тенгле? 1 майда кийген, ай, менден да джазыкъ да болурму, ой, тенгле? Сау 7 да джылны да къыз сюйген. Андан аргъысы чамлагъа кетеди да, мен джырларгъа сюймейме. Машаллах, эслисе. А мени атам, къарт атам да сымызгъычы, джырчыла болгъанла. Анам боздакъ этсе, ичерге джыйылып джырлаучан элле. Аладан да эшитиученем. Кемисхан да ариу джырды. Келчи, джырла Кемисханны. Сабийле да ма къошулуп, молодцы. Аттаны, машаллах сизге. Юренигиз аттадан джырлагъа ишге. Эртденбла да, бир эртде да туруп а, айра къарайма. Тебердени да башы да мийикде ёсген таулагъа. Ахыратдан да ёлгенле келип, айыралмазла. Да мен да берлик да тюйюлме дунияда уа саулагъа. Кёкде да учхан кёксюл къанатлы, къанатларын джайып да уа келип къонгъу эди чалманга. Кечеде болса кёкде джулдузланы санайма. Да кюндюзде болса да джюрюген джолунга да къарайма. Уху. Вот так. Аттачыкъларын къучакъладыла. Ту машалла, ту машалла. Ту машалла. Бери айлан сен да гитчечик. Уху, машалла. Джырлагъан этемисе? Кетдик сора. Джырла. Биз да, не дединг? Биз да чыкъгъан эдик а, ой, уллу басханда тюзелип. Да кирген эдик а санда уа Тебердиге уа тизилип. Умут да этген эдик а элде болуп а джашаргъа. Да бералмады да мухну будайындан ашаргъа. Бизни да хапарыбызны, ой, кимле да барып а айтырла. Алла да басханда да ныгъышны сакълагъан къартлагъа. Энди ауруп тургъаным бла мен кесек къарыусузлукъ да этеме. Бек аламат ушакъ этдик. Аламат, туудукъларынг, я Аллах, энтда кёп джылланы туудукъларынгы къууанып, не муратларынг бар эсе да толуп, Аллах саулукъда джашатсын сени юйдегинги, тукъумунгу, элинги. Сау бол, къарнашым. Бек къууандырдынг, сау бол. Ай, ну-ка, дедушке аплодисменты, Аттагъа. Харс, харс, харс. Вот так.